Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i ṛebɛa n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ay Akli, wissen ma teẓriḍ Ḥaǧ Sliman ṣṣbeḥ-agi? Iruḥ ɣer lǧameɛ ad iẓẓal, wissen amek i yenǧem. Eh, i d-yenna Ɛebderreḥman, amek ihi? Ɛni tneǧmeḍ ad truḥeḍ keččini? Anɛam, i d-yenna Ɛli. Ruḥeɣ, lameɛna ur tesliḍ ara ɛni ayen ixdem Ccix Sliman lɛaca i tmeṭṭut-is? Ah, ixneq-itt armi wwin-tt ɣer ttbiṭar, wissen ma temmut neɣ tedder. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, mačči deg wul win ara yinin, "A Sidi, a Sidi," ara ikecmen ɣer ddula igenwen, lameɛna d win ixeddmen lebɣi n Ṛebbi ilan deg igenwen. Ɣurwet lenbiya n ẓẓur, s lfakya-nsen ara ten-tɛeqlem. Di lweqt-agi, win yufan ččina lɛali deg ssuq, yessen ṭṭejra i tt-yuɣen tṣeḥḥa. Yettwakteb deg Inǧil, mkul ṭṭejra lɛali tettaru lfakya lɛali, lameɛna ṭṭejra n dir tettaru lfakya n dir. Ṭṭejra lɛali ur tezmir ara ad d-taru lfakya n dir, wala ṭṭejra n dir ad d-taru lfakya lɛali. Mkul ṭṭejra ur nettaru ara lfakya lɛali, ad tettwaḍegger ɣer times. S wayen i aɣ-yessefhem Nnbi Icɛaya, lmumnin n ṣṣeḥ ttilin am ṭṭjur n lḥeqq-nni yeẓẓa Ṛebbi, iwakken ara bedden i lɛaḍima-s di ddunit. Lmumnin-agi ttusemman diɣen d arraw n Ṛebbi. Aẓar-nsen iṣeḥḥa, daymi ttarun lfakya lɛali s tikli-nsen, akken nesla ayagi s lfakya-nsen ara ten-tɛeqlem. Acḥal medden yettaggaden Ṛebbi, wid yesbeddayen iman-nsen am arraw n Ṛebbi, nekkren ddeɛwa-agi s lfakya n dir yettarun deg tikli-nsen. Inǧil yessuter-aɣ, ɛni tekksen tiẓurin ɣef isennanen, neɣ lexrif ɣef ucikaw? Ma ur iṣeḥḥa ara aẓar, amek ara tili lfakya yettdumun i tudert n dayem? Mačči d lehdur kan i yebɣa Ṛebbi, mačči kan lḥasanat, lameɛna yebɣa ula d ixemmimen-nneɣ ad ṣfun, yeɛni deg wayen i nella, s wayen nettxemmim, ad nerr lɛaḍima i yisem Ṛebbi n lxalq-nneɣ. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, meyyzet ulawen-nwen, ma tettusemmam d arraw n Ṛebbi s uqemmuc n medden, acu d lfakya ay tettarum di tikli-nwen? Uqbel ara ken-isemmi Ṛebbi d arraw-is, yessefk ad d-tarum lfakya n ṛṛuḥ-is, yeɛni lmaḥiba, lefṛaḥ, ṣṣber d lɛafya. Ṛebbi ihdeṛ-aɣ diɣen ɣef lfakya nniḍen, tismin, lɛadawa, ṭṭmeɛ d lɣucc. Ttilin leḥwayeǧ-agi deg-wen ɛni? Alaxaṭer s lfakya ay tettarum ara yettwaɛqel ma tellam n ṭṭjur n lḥeqq Ṛebbi, neɣ d ṭṭjur n dir yettarun lfakya n lekdeb. Zik yella yiwen n nnbi isem-is Icɛaya, i aɣ-ifkan lmital yettwafen deg wawal Ṛebbi. Yettwakteb yiwen urgaz yesɛa tajennant ɣef tiɣilt iṣaben. Ineqqec akal, ikkes-as idɣaɣen, iẓẓa deg-s tiqurmatin ilhan, ibna ssumɛa di talemmast, iɣza diɣen dinna lberka, dɣa ittraǧu ad d-tger tiẓurin, lmeɛna tger-d kan uzberbur. Dɣa yenna-d, acu yellan n zzyada ad xedmeɣ i tajennant-iw, ur xedmeɣ ara ayagi fell-as? D tidet, Ṛebbi ixleq fell-aɣ zik lḥala deg-s ay nezmer s tazmert-is ad nerr lfakya lɛali i lɛaḍima-s. Lameɛna, ddnub issexṣer lxir-nni i ihegga fell-aɣ. Deg wass-nni, medden ttaɣen kan uzberbur deg tikli-nsen, ulamma Ṛebbi ittqellib lfakya lɛali. Denben akk, Ur ittaweḍ ḥedd ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Lijaṛa n ddnub d lmut. Acu ara ixdem Ṛebbi akteṛ i wid i yexleq iwakken ara s-rren lfakya lɛali? Sidna Ɛisa, i d-yusan sɣur Ṛebbi, win ilan d ṣṣifa n Ṛebbi, yusa-d iwakken ad aɣ-ifdu seg ufus n Cciṭan. S lmital-nneɣ, yusa-d ad aɣ-ileqqem seg uẓar n Adem s ddnub-is ɣer uẓar n Ṛebbi iqedsen. Ittwakteb, ma tettuqeddes taqrunt, ula d ifurkawen ttuqeddsen. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tajennant, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas lfakya. Ma ur izeddeɣ ara walbeɛḍ deg-i, ittwaḍegger ɣer berra, am tara i tettɣar, dɣa jemɛen tiriwa, ḍeggren-ten ɣer times, reqqent. Ṛebbi ittqellib mačči win itteklen ɣef iman-is ad yerr lfakya lɛali deg tikli-ines, lameɛna win ara yeččuren s lfakya lḥeqq illan s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i lɛaḍima d weḥmad n Ṛebbi. Ma nebɣa ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi, issefk-aɣ ad nettuleqqem ɣer uẓar n Ṛebbi. Mi yekkes ddnub-nneɣ s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa i ddnubat n wat ddunit, imiren tazmert n Ṛṛuḥ-is ad yili deg-neɣ, iwakken ara nesɛu tazmert-is ad naru lfakya i yuklalen arraw n Ṛebbi. D acu d lfakya-nni? Ittwakteb lfakya n Ṛṛuḥ atentaya: lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafiya d ṣṣber, lǧuda, ṣṣeddeq, ssehla, ḥkem n ṭṭbiɛa. Wid izedɣen deg Sidna Ɛisa, deg-s izdeɣ netta, ttaɣen s tazmert-is lfakya lɛali. Ma d wid ur nluqem ara ɣer uẓar lḥeqq Ṛebbi, ttarun lfakya nniḍen. Ɣas ma s berra xedmen lxir, cekkren-ten medden, deg wulawen-nsen sɛan tismin, lɣucc, ṭṭmeɛ, tebɛen lefsad, lfesseq, asḥar, ttilin gar-asen lferqat, lemxalfat, zzehhu d leɛbada n lmesnuɛat, ittilin lfakya ittawin ɣer lmut n dayem. Ṛebbi mi d-ixleq ddunit, ixleq-itt mebla alummu. Isers bunadem deg-s iwakken ara yidir i lɛaḍima n lxalq-is. Lameɛna Sidna Adem iɛuṣa Ṛebbi, idneb. Nukni ilan deg uẓar n Adem, nedneb diɣen, daymi ulac yiwen deg ddunit yettarun lfakya lḥeqq s iman-is. Imken teslam tamacahut n sin watmaten ittnaɣen ɣef anwa ara imelken kra wakal. Ugin ad t-cerken, yerna ma ur iǧǧi wayeḍ ad t-ikrez, dɣa akal-nni iqqim akka, iččur d isennanen d ucikaw, ur ittukerrez, ur d-irri lfakya. Ḥakkun, amek i yiwen wass iɛedda Sidna Ɛisa sinna. Ur ifraḥ ara ad iẓer iger-nni ixṣer, yerna iḥzen imi yesla am akken ttnaɣen sin watmaten-nni ɣef anwa ara t-imelken. Nutni sutren-as ad iḍebber fell-asen. Sidna Ɛisa yerfed ifassen-is nnig iger-nni, dɣa ibeddel. Amek? Kra isennanen-nni mmuten, imiren ḍehren sin imɣaren, argaz d tmeṭṭut-is, neqcen akal. Amɣar yenna-d: "Ah, lxedma-agi tewɛer." Tǧaweb-as temɣart: "D tidet, lameɛna nneɣ iger-agi, ilaq ad ndum di lxedma." Sin watmaten-nni ittnaɣen ɛeqlen imawlan-nsen. Sidna Ɛisa, akken teqqar tamacahut, yerfed ifassen-is tikkelt nniḍen. Dɣa deffir sin imɣaren-nni ḍehren wiyaḍ. Meqqret nezzeh deg leɛmer-nsen. "Iyyaw ad txedmem akk s ddwam, lxaṭer akal-agi nneɣ," i sen-yenna umɣar. Akken yerfed Sidna Ɛisa ifassen-is tikkelt nniḍen, abrid wis tlata, wis rebɛa d xemsa, banen-d akter bu akter medden, iẓawaliyen iteddun ḥafi, wid iddmen iqebbacen d lembuɛen, ɛyan nezzeh di tafellaḥt n lqaɛa. Qqaren akk s tdukli: "Iyyaw ad nexdem ay aytmaten d yessetma, alaxaṭer iger-agi deg-s nexdem nneɣ." Abrid wis setta, Sidna Ɛisa yerfed ifassen-is, dɣa kulci ibeddel. Deffir lxali-nni n tseglina, tban-d lɣaba. Teddun deg-s luḥuc iweɛren, yerna llan diɣen iweḥciyen, irgazen isxelɛen atmaten i ten-iẓran. Hedren wway gar-asen iweḥciyen-nni, nnan: "Tiɣilt-agi ad tuɣal d ayla-nneɣ. Dagi ara nezdeɣ, ara nkes iqeḍaren-nneɣ." Abrid wis sebɛa, Sidna Ɛisa yerfed ifassen-is, iḍleq-iten ɣef iger-nni. Dɣa akkin, deffir lɣaba zdat-sen, tban-d yiwet tmurt lɛali, anida ulac ayen ixeṣren. Icerreq-d yiṭij, kulci d lehna. Atmaten-nni slan i ṣṣut n Ṛebbi iqqaren: "Ayagi merra yelha, d nekk i t-ixelqen." Imiren, deg dqiqa, kulci yexfa. Imɣaren-nni lakked lejdud-nsen, iweḥciyen lakked lejnan-nni, leɛjeb i d-ixleq Ṛebbi. Atmaten-nni i sin ufan iman-nsen weḥd-sen s Sidna Ɛisa, zdat wakal-nni yeččuren d isennanen d ucikaw d idɣaɣen. Ṣeḍḥan nezzeh. Ssutren-as i Sidna Ɛisa ad iḍebber fell-asen, nnan-as: "A Sidi, ini-aɣ-d ṣṣeḥ, anwa deg-neɣ ara imelken iger-agi?" Sidna Ɛisa iǧaweb-asen: "Ayen ilan lɛali yettini n Ṛebbi kan. Lameɛna s ṛṛeḥma-s ireṭṭel-aɣ-ten-id iwakken ara nerbeḥ fell-asen." Tamacahut-agi ur tettwaf ara deg wawal Ṛebbi, lameɛna tesɛa aṭas n lmeɛna fell-aɣ. A leḥbab, anwa imelken iger n tudert-nwen? D Ṛebbi i tt-ixelqen? Neɣ tḥesbem tettili d ayla-nwen ad txedmem ayen tebɣam yis? Lǧawab ad iban deg lfakya ay tettarum deg tikli-nwen. Medden qqaren: "Inu tudert-iw, ad xedmeɣ lmejhud-iw, ad s-ɛejbeɣ i Ṛebbi." Lameɛna wid yetteklen ɣef iman-nsen, ttarun kan ayen ilan d isennanen d ucikaw zdat lxelq-nsen, imi tteklen mačči ɣef Ṛebbi ilan d aẓar mkul lxir, lameɛna ɣef iman-nsen, wid yettilin seg uẓar n Adem s ddnub-is. Arraw n Ṛebbi n ṣṣeḥ, d wid iqeblen immut Sidna Ɛisa ɣef ddnubat-sen, iwakken s lmut-is ad uɣalen d iḥeqqiyen, ṭṭjur s uẓar iṣfan yettarran lfakya i lɛaḍima n Ṛebbi. Lukan ad nerr iman-nneɣ seddaw ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad aɣ-yessefhem acḥal d tidet imeslayen-nni imi d-yenna: "Mebla nekkini, ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra." S lfakya-nsen ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet. Wissen ma ɛejben-awen imeslayen-agi ay teslam iḍ-agi? Ɛejben-awen ihi? Yerbeḥ, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Imken llan wid yettɛassan deg yiḍ, ilemẓiyen ur nḥemmel ara iḍes. Ihi, tella nnuba nniḍen mkul ssebt ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne, PO deg lpost-nwen, ɣef 205 mètres. Imken ttilin wid iḥemmlen ad ketben tibratin, ad qeblen imiren lǧawab. Attaya ladres-nneɣ, ma tebɣam ad aɣ-tketbem. Ur ttut ara ladres-nwen diɣen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nǧaweb. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Mi ara nǧaweb i tibratin-nwen, ad awen-nceggeɛ diɣen kra lekwaɣeḍ neɣ kra tektabin s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi i wid ibɣan ad tt-sutren. Ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Ad ken-ibarek irkulli.